Аламай маҕан күнүн оҕолор! Оҕолоор, остуоруйа истиэххитин баҕараҕыт дуо? Мин бүгүн эһиэхэ остуоруйа кэпсиэҕим. Болҕойон олорон истин. Арай биирдэ эмээхсиннээх оҕонньор олорбуттар. Кинилэр наһаа кыраһыабай кууруссалаах эбиттэр. Биир үтүө күн кууруссалара кыһыл көмүс сымыыты сымыыттаабыт. Оҕонньордоох эмээхсин наһаа соһуйбуттар. Ылан алдьатан көрүөххэ диэбит оҕонньор уонна алдьата сатаабыт, алдьата сатаабыт, кыайан алдьамматах. Хайдах алдьаммат баҕайытай диэн толкуйга түспүт. Онтон эмээхсин ылан алдьата сатаабыт, алдьата сатаабыт, эмиэ кыайан алдьамматах. Эмиэ санаарҕаабыт. Онтон ону көрөн кутуйахтара тахсан, кыһыл көмүс сымыыт баар ыскамыайкатыгар тахсар. Уонна кутуругунан таарыйан сиргэ түһэрэн кыһыл көмүс сымыыты алдьатан кэбиһэр. Оҕонньордоох эмээхсин наһаа хомойбуттар кыһыл көмүс сымыыттара алдьанан хаалбытыттан. Онуоха кууруссалара эппит: «Эмээхсин, оҕонньор, ытааман, мин эһиэхэ атын сымыыты сымыыттыам, кыһыл көмүс буолбатах, боростуой маҥан сымыыты сымыыттыам» диэн баран боростуой маҥан сымыыты сымыыттаабыт. Оҕонньордоох эмээхсин үөрбүттэр, кууруссаларыгар махтаммыттар. Оҕолоор, эһиги оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ кыһыл көмүс сымыытта уруһуйдаан ыытын. Манан остуоруйабыт түмүктэнэр, көрсүөххэ диэри.